Ku mai mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 124, splikashon. Si nos tin Dios na nos banda, tur kos ta oké. Si nos tin Dios na nos banda, tur kos ta oké. Dios ta yuda i nos mente, boka i kurason mester ta yená ku solamente gratitut. E pueblo di Israel ta bai Herusalèm den un biahe di peregrinashon pa nan gradisí Dios pa liberashon, protekshon i guia pa e obranan ku Dios a hasi den pasado. Den konfiansa David ta ekspresá gratitut i ta sigur di su mes ku Dios ta esun ku meresé e gloria, paso Dios a krea shelu i tera. Dios ta liberá, tene miserikordia i duna tur tur kos ku nos mester pa biba bai bon i nos por biba felis. Ora e pueblo a sali fo'i Babilonia, nan ta gradisí Dios, pero tambe ora e pueblo ta haña atake i nan sali bon fo'i e atakenan, tambe nan ta gradisí. P'esei David ke ilustrá e gradisimentu pa kada bes di nobo ku nan ta den peliger, Dios aktua. Dios a aktua i ke kòrda nan riba esaki. E lo libra nan semper. Esei el a hasi den pasado i lo e hasiel den presente i den futuro. Nos kurason semper mester ta unu gradisido. Gradisido na Dios. Dios semper lo yuda i kualke desaster ku por tin, Dios ta yuda i saka nos fo'i e partá aki. Enjoy the journey!